Hello. Ahora vamos a ver dos sonidos consonantes más en inglés. Dos sonidos que se hacen con los labios. El primero es sordo, como en la palabra panda. Y el otro es un sonido similar, solo es sonoro y no sordo. Ba, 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 como en la palabra bus. Pa, ba, ba. Bien, es un sonido que tienen también en español. Empezamos con los labios apretados y después los abrimos rápidamente para expulsar aire, pero con p. No usamos las cuerdas vocales. Practiquemos con estas palabras. Panda, pet, paper, people, purple, cat, nap, soup. Nota que igual con la T y la D, muchas veces al final de la palabra no hacemos el sonido o lo hacemos muy poco. Cap, nap, soup. Lo hacemos más que nada cuando queremos enunciar y enfatizar la palabra, ¿no? Con doble P también hacemos el mismo sonido. Rapport, supple, ripple, Tupperware. Ahora practiquemos un poco la versión sonora. Ba, ba, ba. ¿Listos? Bike, blue, bus, table, ambush, club, tub, rub. Nota la diferencia cuando viene al final de la palabra. Club, tub, rub, robber, rubber, rubbing, bubble. Ahora pasamos a comparar otros dos sonidos que vamos a incluir en este video. K, k, el sonido sordo y g, g, el sonido sonoro. K, como en la palabra cat y g, como en la palabra go. Estos dos sonidos se producen en la parte de atrás de la boca, casi en la garganta. K, k, k. Intenta ese sonido. K, k, k. Bien, ahora practiquemos con algunas palabras. Cat, cute, crime, secret, practice, plastic, basic, occasion, occupy, tobacco. También se representa este sonido con las letras K y CK. Kilo, kangaroo, skirt, sky, book, mask, ask, lucky, pickle, snack, back, rock. We also use the letters Q and CH. Quite, question, require, Christmas, headache. Normalmente la CH en inglés se pronuncia como la CH en español, ch, pero hay palabras en las que no. Christmas, headache. También con CQ y X. Acquittal, acquisition, exercise, extortion, accept, matrix, vortex. Ahora vamos a ver el gemelo del sonido K, su gemelo sonoro, que es G, G. Se hace en la misma parte de la boca, pero con las cuerdas vocales. Hace ese sonido conmigo. G, G, G. Casi en la garganta. G, G, G. Miremos algunos ejemplos. Get, go, guitar, grow, begin,
dragon, beg, log, rag, blogger, ragged, egg. Y hay otras palabras con X que en lugar de hacer el sonido que es como la C, la CK, hace el sonido J, ¿no? O G, perdón, G. Exam, example, exit, exam, example, exit. Nota que no es exam, example, exit, aunque exit también se puede pronunciar así, exit. Pero muchas personas pronuncian estas palabras con el sonido de la G en inglés. G, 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 G. Exam, example, exit. Muy bien.